2 1 suicidio ma come suicidio madonna 2 1 oh uff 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 o uff uff uf Oh, ma che c***o! Oh, ho fatto il doppio carpiano, che c***o! Oh, ci sono... Oh, fanato! E' il cecchino, te! Oh, fanato! Dai, con tutti i ceppelli, tu, respawn, non puoi trovare un obiettivo per la scassare, respawn... Oh, ragazzi! Oh, ragazzi!